Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, sinarungkaran da Lindon ken Sinay ti nakaitaneman daydi agila. Impeksa ni Lindon ti saem a marikriknana. Agbabawi daytoy gapu kadagiti agkakadakes nga inaramidna iti kallabes. Nagdamag ni Sinay no ania ti pagladladingitan la unay ni Lindon. Nakuna met ti baro a dakes idi ti aramidna, ngem nagbabawiannan ti amin. Iti sabali a bangir, plano pay laeng da Fortesa ken Doña Dolores ti mapan idiay Amerika tapno maliklikanda ti riribuk a mapaspasamak iti agdama. Iti dayta met la a gundaway, nagselos ni Celia gapu iti panagsarita da Lakay Ignas ken Baket Ansing iti maysa a siled. Nakuna met ti baket ken ni Celia nga awan ti rumbeng a pagselosanna gapu ta nagsarita laeng dagitoy iti nalapat. Kabayatanna, agsarsarita da Baket Ansing ken Leon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Agyamanak, ta sinarungkarannak manen ditoy pagbaludan, Ansing. Leon. Oh, apay nga agsangitka metten, Ansing? Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Salawahanka, Leon. Ha? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Basta, salawahanka. Kagurguraka. Ne, awan ti madi nga inaramidko kenka, Ansing. Dika koma nagsangit. Kababain kadagiti makakita kenka ditoy. Awan bibiangko. Basta salawahanka. May ibaka pala. Ania ngamin ti parikut? Ibagam, tapno ammok ti isungbatko. Naitagtagainepko a dinak ay-ayaten. Adda sabali nga ay-ayatem. Ania? Oh, apay nga agatawaka, Leon? Tagtagainep met la gayam. Saan a pudno ti tagtagainep, Ansing. Saan a pudno nga adda sabali nga ay-ayatem, Leon? Wen, Ansing. Awan sabali nga ay-ayatek. No kasta, adda namnama? Ania a namnama? Agyamanak. Awan gayam sabali nga ay-ayatem. Siakto laeng. Ania? Leon. Apay, Ansing? Ne, kagkagatem metten ti bibigmo, Ansing. Maguhaka sa tingin, Leon. Siguradoka a kabaelamon ti lumaban, Ruben? Wen, Pangulo Baltasar. Awanen ti mariknak nga ut-ot ti sakak a napaltogan. Nasayaat ngarud no kasta. Kinapudnona, adda imbaonko a napan nagpaliiw idiay patad no sadino ti pagpakpakian ita ni Fortesa. Ha? Kayatko ti makatulong kadakayo nga agkabsat. Isu nga ar-aramidek ti kastoy. No ania ti labanyo, labanmi metten. Pangulo. Nakasaganakami a lumaban iti grupo ni Fortesa tapno aggibusen ti kinadakesna. Pangulo Baltasar. Nagsaritaanmin daytoy a banag ken ni Kamagong. Ken adda metten nabukel a plano. Urayentayo laengen ti panagsubli ni Kamagong ditoy tribu, ta pagsaritaantayon ti irarauttayo. Sige, Pangulo Baltasar. Kasta ti nagsaritaanyo ken ni Pangulo Baltasar, Ruben? Wen, Manong. Urayentayo ti panagsubli ni Uncle Ignas, ta pagsasaritaantayon a naimbag no kaano ti iraraottayo iti grupo ni Mister Fortesa. Sige, Ruben. Ngem siguradoka a kabaelamon ti lumaban? Wen, awanen ti mariknak a sakit ti sakak. Nasayaat ngarud no kasta. Magagaranak manen a rumaut. Nangruna ket kakuyogtayo dagiti mannakigubat ti tribu. Saan la dayta, Manong. Kakuyogtayo pay ni Uncle Ignas. Sigurado a napigpigsa ti grupotayo. Sigurado dayta, Ruben. Kaduata dagiti maingel a mannakigubat. Kangrunaan ken ni Uncle Ignas. Saan pay la a nagsubli da Diana, Celia, ken Ansing ditoy dagusmi. Nasken a makapagpakadaak a naimbag ken ni Celia sakbay ti panagsublik idiay tribu. Kayatko pay a makadenna ti babai nga ay-ayatek sakbay a maipasungalngalak manen iti ranget. Diak masigurado no makasubliak pay ditoy a sibibiag. Uray no ibagak nga agan-annadak, gapu ta awan ti pilpilien ti bala. No mabalin, awan koma ti matay kadakami kada Ruben ken Lindon. Tapno manamnama ti balligi, ket agpullo metten daydiay a Fortesa. Nabayag ita ti panagsarita da Leon ken Manang Ansing, senyorita. Wen, Manang Celia, talaga nga ibusen ni Auntie Ansing ti orasna a mangbisita ken ni Leon. Mabisinka kadi, senyorita? Innak gumatang iti kanem. Saanak pay a mabisin. Okayak laeng. Nasayaat ngarud no kasta. Urayentan ditoy parking lot ti pagbaludan ni Manang Ansing. Adda ita manen diay kagurgurak a jail guard. Kayatko a danugen diay rupana. Dimon kagura dayta a jail guard. Ar-aramidenna laeng ti trabahona. Saanakon nga agbayag, Leon. Urayem laengen ti development ti iruruarmo ditoy pagbaludan. Ulitek ti agyaman kenka, Ansing. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Leon. Ar-aramidek daytoy gapu ta napategka kaniak. Ansing. Makaammon dagiti abogado iti kasom. Urayenta lattan no ania ti agbalinto a desision ti korte para kenka. Nasayaat met no makaruarton iti pagbaludan ni Leon, Manang Ansing. Wen, Celia. Isu nga ar-aramidekon ti amin tapno makaruaren. Ay, sigun pay kadagiti abogado a dakkel ti namnama ni Leon a makaruar. Gapu ta na-frame up laeng isu a naibalud. Kasta kadi, Auntie? Wen, Diana. Ay na, magagaranakon a makaruar ni Leon idiay pagbaludan iti kabiitan a panawen. Ay, ulitek nga ibaga, no kuarta ti pinagandar dagiti nangipabalud ken ni Leon, kuarta met ti aramatek tapno dagus a makaruar idiay pagbaludan. Manang Ansing. No kasano ti kinapartak ti pannakaibalud ni Leon, isu met laeng ti kapartak ti pannakairuarna idiay pagbaludan. Auntie Ansing? Dagiti mabigbigbig nga abogado ti binayadak tapno maadalda a naimbag ti kaso ni Leon. Manang. Ay, Diana, Celia, dumagastayo man pay idiay opisina ni Attorney Reyes. Adda napateg nga ibagak kenkuana. Sige, Auntie Ansing. Dikan sumurot iti irarautmi iti grupo ni Fortesa, Sinay. Agtalinaedka laeng ditoy tribu. Kayatko met ti tumulong kadakayo, Lindon. Diak kayat a maisagmakka. Urayem laengen ti panagsublimi ditoy tribu. Lindon. Sapay la koma ta maawatannak. Saan a basta-basta ti irarautmi. Adu dagiti makalabanmi. Agannadkayo koma, Lindon. Wen, Sinay. Kanayonko a panunotan ti panagannadko para kenka. Lindon. Daytoy ti kanayonmo a tandaanan. Ay-ayatenka. Sika laeng ti babai nga ayatek iti agnanayon. Agyamanak iti dayta nga imbagam, Lindon. Sika laeng met ti lalaki nga ayatek iti agnanayon. Nagadun nga armas ti insalog dagiti lallaki a kakaduatayo ditoy tribu, Pangulo Baltasar? Wen, Lindon. Maysa dayta kadagiti planomi ken ni Kamagong. Maibaba dagiti igam tapno addanto ti aramatentayo inton mapasamak ti ranget. Pangulo. Mailawlawagto amin kadakayo ti plano. Kapanunotan amin daytoy ni Kamagong. Ania? Nalaing nga agplano ni Kamagong maipapan iti ranget. Nasken a sakbayantayo ti amin tapno agballigitayo iti mapasamak a gubat idiay patad. Ngem sadino ti pangidulinanda kadagiti igam, Pangulo? Iti natalged a lugar. Maidulin pay la dagiti armas iti maysa a balay tapno saantayon a marigatan a bumaba manipud ditoy tribu. Kasta gayam, Pangulo. Wen, Lindon, isu nga agsaganakayon ken ni Ruben. No mabalin, awan ti mairaman a sibilian iti mapasamakto a ranget. Liklikantayo nga adda madangran kadakuada. Wen, Pangulo Baltasar. Ti laeng grupo ni Fortesa ti kalabantayo. Dayta laeng ti maibagak ita. Ket urayentayo laengen ti panagsubli ni Kamagong ditoy tribu, ta isu ti mangilawlawag iti amin. Rummuarka manen, Ignas? Wen, Celia. Sapay la koma ta maawatannak. Nagbiitka metten a nagtalinaed ditoy dagustayo. Pumanawka manen, ket diak ammo no kaano manen ti panagsublim. Dika agdanag, Celia. Agawidak met la ditoy dagustayo. No mabalin, dika koman kayat a papanawen. Ania? Ti kayatko, agtalinaedka koman ditoy tapno saanak a madandanagan. Celia. Ammom kadi a diak makaturturog a mangpampanunot kenka no anian ti napasamak kenka iti napanam? Celia. Sika laeng ti pampanunotek, Ignas. Ni, inarakupnak metten, Celia. Gapu ta ay-ayatenka. Aklonek laengen a dika manen makita iti sumagmamano nga aldaw. Celia. Agannadka ngarud iti papanam. Ket balonem ti ayatko, Ignas. Wen, Celia. Kanayonak nga agan-annad para kenka. Nasayaat ta nakasublikan ditoy tribu, Uncle Ignas. Kumusta ni Diana? Awan ti rumbeng a pagdanagam ken ni Diana, Ruben. Dina baybay-an ti salun-atna. Nasayaat ngarud no kasta, Uncle. Ay, diak man la makasarita ti babai nga ay-ayatek sakbay a maipasungalngalak iti ranget. Ruben. Kayatko koma met a maarakup ni Diana. Ken maibagak kenkuana ti ayatko. Dika agdanag, Ruben. Dumtengto ti aldaw a makadennamon ni Diana. Sapay la koma ta agballigitayon iti iraraottayo iti grupo ni Fortesa. Uncle. Agsaganakayon, Ruben. Aldaw ken oras laengen ti urayen. Rautentayon ti grupo ni Fortesa. Wen, Uncle. Addan nabukel a plano, ket ilawlawagkonto amin kadakayo. Elements of surprise ti aramidentayo tapno saan a makapagsagana dagiti tattao ni Fortesa. Uncle. Gapu ta adutayo a rumaut, nalakatayo laengen a parmaken ida, ken makaaramidak metten iti napintas a plano. Uncle. Datayo a tallo kada Lindon ti agkukuyog. Sabali met ti grupo da Baltasar, ngem karamanda amin iti plano. Sige, Uncle Ignas. Palawlawantayo ti lugar nga ayanda, ket pulos nga awan ti makalibas. Maysa nga agingga iti tallo nga aldaw ti panagtalinaedtayo iti aglawlaw ti paglemlemmanganda, tapno maadaltayo a naimbag ti garaw dagiti kalaban. Wen, Uncle. Dagitoy a naibagak, ket karaman kadagiti planok. Tumngegkayo a naimbag, kakaduak ditoy tribu. Umadanin ti mapasamak a gubat idiay patad. Awan koma ti matay wenno madangran kadakayo. Kiddawek ti naan-anay a panagannadyo. Wen, Pangulo. Wen, Pangulo. Wen, Pangulo. Nailawlawagen kadatayo ni Kamagong dagiti plano. Kasapulantayo ti adu nga armas. Kasta metten ti adu a bala. Amangan no agpaut ti gubat a mapasamak. Pudno ti kuna ni Baltasar, kakadua. Ditay maibaga no mano nga aldaw ti mapasamak a rinnupak. Gapu ta adu ti buyot ni Fortesa. Ti kangrunaan nga aramidentayo ita, ket ti panagsagana. Kanayonkami a nakasagana, Tata Kamagong. Tata Kamagong. Nasayaat ngarud no kasta, kakadua. Daytoy ti tandaananyo. Atake ken depensa ti aramidentayo. Ken panagtitinnulong. Teamwork ti kasapulan. Wen, Tata Kamagong. Wen, Tata Kamagong. Kombinasion ti panagrikna ken panagalerto. Agbalintayo a nasiput, ken saan a rumbeng a kaasian dagiti kabusor. No agari ti asi kadakayo, dakayo ti matay. Maawatanyo met siguron ti kayatko a sawen. Nasayaat ta agkikinnaawatantayo. Tungpalentayo amin dagiti imbaga ni Kamagong tapno saantayo a maisagmak. Nalpasen ti tungtungan maipapan iti plano, Ruben. Wen, Manong Lindon. Kabisado ni Uncle Ignas ti agaramid iti plano. Maparparmatakon ti positibo a mapasamak iti ranget. Agbanagto laeng a nakakaasi ti grupo ni Fortesa. Kasta met ti makunak, Manong Lindon. Ruben, Lindon. Ne. Uncle Ignas. Kitaendak a naimbag, Lindon, Ruben. Apay kadi, Uncle Ignas? Dumngegkayo a naimbag iti ibagak. Kadagiti naglabas a pannakilabanyo, idumayo ita. Ta saan a basta-basta ti iraraottayo. Adda posibilidadna a maammoan dagiti otoridad ti mapasamakto a ranget, ket karamandanto iti ranget. Ania? No kas pangarigan ta mapasamakto dayta, agtamedtayo laeng iti plano tapno saan a madadael ti diskartetayo a lumaban. Agballigi ngata da Lakay Ignas a mangraut iti grupo ni Mister Fortesa. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.